Minister di Bestuur, Planning en Dienstverlening, mevrouw Kay Loentai, Kimberly den kaso aki, als verdachte is aangemerkt. Anto e motibu di esaki ta un kaso ku ta tratando ku ta datá di 23 di desèmber, kaminda e ex partner eigenlijk lo mester a bini na su kas pa a reclam'é di un suseso ku a pasa. Anto esei eigenlijk a sali un poko fe man. Anto den kuadro di hasimentu di investigashon ku mi por bai hopi detaye den dje, investigashon a bin resultá tòg ku a ser verdachte no opstante ku e hende a bini kaminda ta ta. Esei ta e verdachtmaking ku tin den su direkshon. Anto dado momento ya nos tin ku warda e proseso. Den e momento aki e ta bezig ta wòrdu di hoor den e kaso aki. Anto i nan no sibi wara wak kiko ta bin sucede cune precisamente. Pero hecho ta asi cu el a wordo aangemerkt como verdachte, entonces ey ta pone tambe den cuadro cu nos tur sa di ley di integridad, e no por keda funciona como na e momentonan aki. Durante tratamentu di e presupuesto tambe Parlamento den su totalidad a tuma un moshon pa pidi ARC pa hasi un investigashon na kas na Kòrsou. Di manera nos komunikado ta bisa, nos ke trata tur proseso limpi i transparente. Anto den e kuadro ei nos a hiba kòmbersashon e último dos simannan aki ku e gevolmachtig minister. Anto kaminda al a mustra su disponibilidat pa tuma retiro pa asina e proseso di investigashon di parti di ARC ku ta kuminsá pronto por tuma lugá laga nos bisa sin ningun intervenshon di e minister mes. Dus no mas ku ayera nos a bolbe reuní kuné i ta p'esei awe e desishon aki tambe a wòrdu tumá. Su karta mester kaba di drenta ainda, mi a papia kuné ora e ta dunando e final touch kaminda e tambe ta entregá su retiro awe.